Hello. It's all about Ghanaian languages. It's all about Ghanaian languages. It's all about Ghanaian languages. Learn, learn, learn Ghanaian language with Junior. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi. Atsɛɔ mi. Atsɛɔ mi. Ogbɛi. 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 Mɛni ji ogbɛi? Mɛni ji ogbɛi? Mɛni ji ogbɛi? Migbɛi ji. Migbɛi ji. Migbɛi ji. Enyɛ ni oye. Enyɛ ni oye. Enyɛ ni oye. Afii enyɛ ni oye. Afii enyɛ ni oye. Afii enyɛ ni oye. Miye afii. Miye afii. Miye afii. Oye afii. Oye afii. Oye afii. Ogbɛi ji mɛni? Ogbɛi ji mɛni? Ogbɛi ji mɛni? Misumɔɔ. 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 Waa. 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 Kpakpa. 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 Misumɔɔ omɔ waa. Misumɔɔ omɔ waa. Misumɔɔ omɔ waa. Misumɔɔ yɛlɛ kpakpa. Misumɔɔ yɛlɛ kpakpa. Misumɔɔ yɛlɛ kpakpa. Okɛ. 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 Mikɛ. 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 Mikɛ waa. Mikɛ waa. Mikɛ waa. Mikɛɛ. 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 Okɛɛ. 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 Mikɛɛ akɛ. Mikɛɛ akɛ. Mikɛɛ akɛ. Okɛɛ akɛ. Okɛɛ akɛ. Okɛɛ akɛ. Mijɛ. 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 Mijɛ Ga. Mijɛ Ga. Mijɛ Ga. Ojɛ Ablotsiri. Ojɛ Ablotsiri. Ojɛ Ablotsiri. Miyaa skul. Miyaa skul. Miyaa skul. Oyaa skul. Oyaa skul. Oyaa skul. Nitsulɔ ji mi. Nitsulɔ ji mi. Nitsulɔ ji mi. Mitsuɔ nii. Mitsuɔ nii. Mitsuɔ nii. Otsuɔ nii. Otsuɔ nii. Otsuɔ nii. Maŋnyo ji mi. Maŋnyo ji mi. Maŋnyo ji mi. Gbɔ ji mi. Gbɔ ji mi. Gbɔ ji mi. Mibɔɔ mɔdɛŋ. Mibɔɔ mɔdɛŋ. Mibɔɔ mɔdɛŋ. Obɔɔ mɔdɛŋ kpakpa. Obɔɔ mɔdɛŋ kpakpa. Obɔɔ mɔdɛŋ kpakpa. Minyɛ gbɛi ji. Minyɛ gbɛi ji. Minyɛ gbɛi ji. Mitsɛ gbɛi ji. Mitsɛ gbɛi ji. Mitsɛ gbɛi ji. Mibɛ bi. Mibɛ bi. Mibɛ bi. Miyɛ bi. Miyɛ bi. Miyɛ bi. Miyɛ bi kome. Miyɛ bi kome. Miyɛ bi kome. Miyɛ bii enyɔ. Miyɛ bii enyɔ. Miyɛ bii enyɔ. Misumɔɔ. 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 Go, go.